So ni manang natujulod di hamu na di tangyang nami, di hamu mamang buru nami. Sa igabi man niula siru raw akapinaham muna. Asa tungang giat tujulan nono tutu. Saya adong dope dinalahos pakya muna nag akasilas ni roha. Di soperoro hami hula-hula muna imam marga pajaitan. Pasahaton ulos nagajak si toro rabdu. Di tangyang nami tua mata di bata-bata, tu di bata. Asa tungang giat tujulan non gajang barita horas, gajang barita naulima. Sibigon namin dito nga ni keluarga madu tu. Asa doon nai matong songon hatani na madua. Asa pinatikol pujur ma dito pinitapian. Turia hamu mangalak ka amang boru nami. Satu sima hamu dapat persahulia. Beka muna ma musik kau partusi. Beka ma. Langsung ma. Langsung ma. Langsung. Jadi may sabi na ba ya? Iyon Lalayat kita bangun baya Iranang Asa basu Baborasi Iranang Imam Loko ma Horas Sawat-sawat